Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Murubbi hozorot báiyain ókkol, beca beci cúkuriya, meherbani. Onorar beca beci hotábattá ókkol fúinni. Fúni baade asé dilor mazé ekkán beca beci gom no lage. Za kessú hotábattá asé Saudi Arob ottú niyai loratte hoór, ze báiyain ókkole hoór, ze tará gorér, yián uore beca beci ocánti. Ín bekkún golot. Ze ze hoibo hoók goi, añára ín honó halotot mani no faijjum. ARSA ibá hók jomaat, ARSAr kaed zibá asé ibá hók, ARSAr lá añára mehénnot gorí de, membar de, supportar ókkol hók, gura duniyai matá te matá ói zagói farilé añára de asé ARSAr hókkaniyotoré nahók buli hoi no faijjum. Yián foriskar hotá, Rohingya koumor mustakbel ARSA loiyóre, Rohingya koumor mustakbel enkelabi joddojohod lorai loiyóre, añára te izzotor sáte tái no faile izzotor sáte moribar fáisala loiyóre ARSA ye ziyán niki ARSAr kaed añárar Abu Ammar Jununi zibáye fáisala loiyé, yiánor mazé añára sabit kodom así, añára yiánot táikkum, ta hayat, ta moron, mout aiyé foijjonto añára de asé ziyánor mazé wada goijjí, e wada mozin añárar baiyatoré fura goijjum. Onorá yó bekkún endilla himmot goríyoré yiánor mazé estekamotор sáte táiba buli aroz gorí, honó perecani gorón no forer, honó sinta gorón no forer. Ze ze hoibo hoók goi, añára yián mani no faijjum. Kiyólla ICJ, ICC, Argentinar kes 15 bosór foijjonto gúribo buli hoór, etodin asé de manúic ín furai zaibo goi. Etolla honó halotor mazé añára dúijje de rasta yián eri di no faijjum. Bekkúnotte ARSAre support gorón foribo, ARSAre mozbut gorón foribo, ARSAr mazé cámil on foribo, ARSAre cirkot gorón foribo, ARSAre mozbut gorí nizor zindigi adde moutor lorai joddojohod ziyán asé yián jari rakón foribo. Yián óilde final hotá, añí onoráre yián buzáitam sai. ARSAr lá buli de asé nam dóitto honó dhor nái, ARSAr lá nam dóitto zaire dóra foillé yó honó ocubida nái, ziyól foillé yó honó ocubida nái. Añárar mujahidin ókkole ARSAr namor mazé faárot táki zanoré musibotot diyóre moribólla toiyar óiye. Añára yó de asé nam yián dóriyoré ziyólot foillé foijjum, honó ocubida nái. Allaye incáallah añáráre taháffuz goríbo. E baiththá hotágan onorár hañsé hoitam. Toi yone ze ekkán sual goijjó, añárar koumor bútore ze ekkán niki ehón bagi hoiyóre lofzo estemal goríyoré, e bagi sombonde ki búl buzér, ki sóhi buzér, golot fehemi ókkol foida ór, yiánor sombonde ekka buzáibolla buli hoiyó. Yiánor sombonde añí onorár hañsé, añí buzí de hísabe onoráre buzáitam sair. Ziyán niki beci asan, beci sóhi, sóhi, ziyán niki eddúr honó ekkán muckil lofzo no ín, tar bade yián ekkán endilla hóraf jinis no ziyán añí onoráre buzáitam sair. Toi bagi hoó de lofzo ibá to Urdu lofzo, Farsittú aiccé, Sanskrittú aiccé. Toi bagi hoó de ibá bagawot gorónottú aiccé de ibá. Bagi, bagawot. تمہاری باتوں سے بغاوت کی بو آتی ہے، کیا تم باغی ہو کیا؟ Urdu mazé eriya. Toi hísabe bagi mani inkar gorón. Honó ekkán sistemor inkar gorí, yiánoré hoó de inkariyotoré bagawot hoó de. Hás goríyoré ibá siyasi lofzo hísabe añára bagawot gorón, bagi on mani ki, honó ekkán decór kanuni asé de hókumotor hélaf hátiyar dóron, honó hókumotor hélaf tarár polisire de asé inkar gorón, tarár polisir uldha gorón. Toi yián óilde aslor mazé añárar zibá niki hókkor jomaat ARSA asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibá yó de asé uggwá Bormar hókumotor bagawot gorédde bagi jomaat. Yián honó hóraf lofzo no. Ibá de asé hás goríyoré Rohingya zobanor mazé añára hoitó sailé sóhi torjuma nái de etolla buli. Añáráre hoó de rebel group, rebellion, tar mani hókumotor muhálef gorédde group. Rebel group hoó de ibáre insurgent group ó hoó, rebel group ó hoó. Toi hísabe ze hókumotor hélaf, hókumotor foujor hélaf, zetará hátiyar dóre, zetará siyasot goré, itarár bútore zetará niki tacaddud posón hísabe laçí cúçali zetará goré hás gorí, itaráre bagi hoó, itaráre de asé insurgent hoó, itaráre rebel hoó. Tar buzóni, te añára ARSA yó de asé ibá Bormar muhálefor mazé, Bormar hókumotor muhálefot, ar Bormar laiccé asé de Thaimodor muhálefotor mazé hátiyar dóijje de hísabe, añára Bormar bagawot gorír, Bormar añára bagi, Bormar torofottí. Kintu añára Rohingya koumor torofottí, añára óilam de freedom fighter, azad sóiya, hók sóiya. Etolla bagi hoilé ere freedom fighter ore hoó. Te añára óilam de ki freedom fighter, hókkolla lorai goróiya, ARSA óilde. Te yián loiyóre de asé honó ekkán añárar bútore ekkán kocmokoc, golot fehemi mubtala no sá. Asolor mazé Rohingya zobanor mazé bagi hoó de ibá, insurgent group hoó de ibá, rebellion hoó de ibá, añárattí zibá niki sóhi bábe añárattí maáni accíl, e maánire añára hóraf lofzo niyí goi de tolla buli, íbar torjumaré bigiriyóre gomor zagat hóraf gorí félai de tolla buli, añárar maincé dóitto no sá. Asolor mazé rebel hoó de, insurgent group hoó de, inore hoó de proxy ókkolore hoó de riya. Proxy. Zonor mazé guerrilla warfare zetará goré, surguri surguri mare, ítararé proxy buli hoó. Te proxy hoó de Burmese hotár mazé hoódde riya. Te ehón añárar maincé proxy re zaiyóre ki banai félaiyé? Añárar Rohingya zobanor mazé furikká banai félaiyé. Proxy re furikká barai félaiye. Te añárar decór mazé añárar maincé zetará decólla hátiyar dóijje, larái goijje, bagawot gorér, ítararé furikká dhakito. Te furikkáre zaste endilla lofzó añárar koumi siyasotdan ókkole endilla gorí bigarai félaiye, añárar koumor bútore endilla zehen sarai félaiye, ziyánor zoriya furikká hoddin hudún hóraf manúic, endilla hísabe tará zaste íbar maáni banai félaiye. Te etolla bóli asolor mazé bagi hoóde íba insurgent, bagi hoóde íba rebel, bagi hoóde íba giya ókkol, añárar hotár mazé óile tobbong ókkol, ítarare ekkí maána. Zendilla faníre añára kiyé re hoóir, Mok hotá loi, Borma hotá loi ye hoóir, Arobi hotá loi muya en hoóir, Bangla hotá loi zol buli hoóir, endilla zaste Inglícor mazé water hoóir, ín beggún lofzó uggúa. Jinis ekkán kisim kisimor nam loiyóre añára dhakibá. Te hísabe ehón añára Arkanor mazé zibá niki enkilabi kuwot hísabe, defayi kuwot hísabe, añárar uore zulum soledde, ottasar soledde, yíanor mukhálefotor mazé hukumotor bagawot, hukumotor naformani, hukumotor zaste challenge ziyán añára gorír hókkor jomator torofottí, yían óilde asolor mazé fráucca saisé onri. Kintu hoóite corom lar, hoóite dhor lager, añára nizoré furikká hísabe. Kiyólla furikkár namoré becá becí bodzon gorí félaiye, bodmani gorí félaiye de etolla buli. Asolor mazé zibá niki insurgent group asé, rebel group asé, íbar sóhi zaste Rohingya lofzó óilde ki buli hoilé furikká. Furikká mani Rohingya zobanot zetará niki faáror bútore, zonor bútore táki hátiyar dóriyoré mazé mazé, mazé mazé zai zaiyóre hámla goríyoré zaste hukumotoré nuksan goré de, gorila foujoré hoó de yá. Te ei hísabe añárar ARSAre honikka zodi bagi party hoilé yíanor mazé honó añárattú cormaibaró nái, dhoraibaró nái. Kiyólla añára Bormar bagi de tolla. Bormar hukumottú dái goi de, añára Bormar hukumotor zulumottú fis diyóre fissá aigiyói goi de, añára Bormar hukumotor zulum sotomore surrender gorí fissá aigiyói de, endilla bagi no. Bagi mani ítara buzé no de dourare hoitó sar. Añárar kissú kissú maincé bagi hoó de doura, en hoitó sar, en dagoi de ítarare hoitó sar. No, ARSA óilde mumikká zaibo de party, mumikká maribo de party, moille mori zaibo, mumikká zan di félaibo de party. Ibá óilde fráucca saisé onri gorila warfare gorédde uggúa jomat ARSA. Te hísabe zettór mazé furikká hoiteyó nam cúndor no lage, bagi hoiteyó cúndor no lage, te hísabe añárar jomator ARSA honó mazé honó muckilat nái. Añárattú ARSAre ARSA hoi faron foribó, ARSAre ekkán zaste hókkor jomat hoi faron foribó, ARSAre ekkán azadir joddojohod gorédde azad fouj hísabe hoi faribó. Añára zaste hálotor uore gorila warfare, gorila jong gorí de tolla buli añárar namoré zaste añára ARSA honor mazé cúndor óibo. Yíanor mazé honó kocmokoc no sa, honikka loi honikka bul buzabuzi no sa. Ehón ehón ze báiyain ókkole siyasotor namot, safaratir namot, hékmot, akolmondir namor mazé ARSAre uggúa hóraf jomat hísabe, ARSAr nam no loibolla hoór, ARSAr nam no dóitto hoór, ARSAre modot no goitto hoór, ARSAr mazé cámil no óito hoór, ARSAre support gorí mumikká no nizaibolla hoór, ín beggún Rohingya koumor goddari gorédde báiyain ókkol. Kiyólla? Ehón Rohingya koumottú honó rasta nái de nizor hókkoré kayem gorí nizor decóre loibolla. Kiyólla? Yián zaste larái sára ói no fare, difa sára ói no fare, janor kurbani sára ói no fare, kún diya sára ói no fare, moro maro sára, polosi sára ói no fare. Ei obostár mazé zetará ze morjom mujahéd ókkole zaste mili zuli óre nizor janoré bazi lagaiyóre Arkanor sorzominor mazé faáror bútore táiyóre ducmonor mukabelar mazé luwai táikke, toiyarir mazé asé, kucícor mazé asé, nam di boi táikke, yián óilde añárar fohór, yián óilde ki añárar asól ham, yián añárattú gorón foribó, añárattú añára gorídde hamoré zaste hímmotor sáte, kúcir sáte, ezháre rai hísabe, akolmondiyanar sáte, añárattú zaste ARSAre nam dóri faron foribó, ARSA gorídde yián nizor dilottú biccác gorí zobane zahér gorí faron foribó, 10 zonor muúntu, duniyair muúntu. Ar endilla no gorídde óile añára becá becí nikamma, añára becí becí dhorfuk, añára selfadura, añára honó Rohingya koumor hók adde azadir laik no de manúic buli buzá zaibo. Zodi honikka ARSAre zodi ibá hóraf jomat, ARSAr nam no dóijjo, en hoódde óile. Étolla buli añí World Rohingya Organization, WRO r president hísabe, Rohingya koumor 45 bosór hédmot gorídde manúic hísabe, Rohingya koumor tarik adde, enkelabi joddojohod adde, siyasot adde, safarot ókkolore suke, nizor suke 45 bosór muúntu dekídde hísabe, añí gura duniyair kuna kuna asé de Rohingya báiyain beggún, hás gorí Bangladesh refugee kemot asé de 15 lak báiyain beggún, ar hás gorí óre yáttu aró beci zetará Arkanor bútore asé de 6 lak báiyain beggún, yáni motamuti 40 lak Rohingya koum beggúnore hoitam saidde ki buli hoilé, ARSA ARSA ekkán hók jomaat, ARSAre tuáñra sát do, ARSAr mazé cámil ó, ARSAr namoré kúliyóre zobanottí ano, ARSAlla buli tockil goró, ARSAlla buli dawot pec goró, ARSAlla buli manúic ókkolore buzó, ARSA óilde añárar koumor ekmatro jomaat, zibá daste defayi tour uore hátor mazé hátiyar de laçí cúça loiyóre añárar zalem Borma sorkaror mukabelar mazé sína kúli tíaiyé. Ibá óilde hákikot, ibá óilde sadakat, ibá óilde hókkaniyot, ibá óilde koumor zorurot, ibá Rohingya koumor dhak, ibá óilde Arkanor sorzominor dhak. Ítarattí zetará enkeraf óire oinno dhila awaz dibó, zetará ibáre daste golor rasta nizaibolla kucíc goríbo, zetará ARSAre daste uggúa terrorist organization hísabe sabit goríbolla kucíc goríbo, zetará ARSAre daste uggúa erhabi jomaat hísabe nam cókol diyóre daste maincór dilor mazé cukuk foida goríbolla kucíc goríbo, zetará niki ARSAre daste ibár ekkán ze kucícor zoriya aijja gura duniyair mazé, ICJ mazé, ICC mazé, Argentina courtor mazé, aró óibo de sairgán fañsgán kesor court ókkolor mazé zetará foóñsai diyé, ibá óilde ekmatro ARSAr 75, 80% mehennot. Hagos holom loi lekóiya, safarat goróiya, siyasot goróiya, boktita doiya, tweet goróiya, Facebookot lekóiya, blogger ókkolor fura mehennot, gura duniyar mazé asé de 85 zonor daste activist ókkolor mehennot, ein beggún milaile 20% credit, ARSAr 80% credit asé de yián añí onorare zanaitam sai. Incállah, summa incállah, honódin honó halotor mazé zetodin foijjonto añárar ARSAr zibá niki mujahede marde azam, zibá niki añárar amir sáb, zibá General Ataullah Abu Ammar Jununi sáb zinda asé, zetodin foijjonto ibá dena de baát asé de daste mujahidin ókkol daste mozbut asé, zetodin foijjonto añára no hái failleyó, no loileyó, no findileyó, dukko hosto táki baadeyó, añára ducmonor mukabela goijjúm hoiyóre Arkanor faáror mazé zomi tákibo, etodin foijjonto ibá honódin hótom ói no faribó, honikka hótom gorí no faribó. Ar Kúda no kore, Kúda no kore, Allar hókume zodi endilla cóhid ói zargói de óile, endilla 100 zon añárar amir sábor dilla, janab Háfez Ataullar dilla manúic ókkol, añár dilla daste báiyain ókkol, itará ódode muúntu aiyóre, ei ARSAr boutaré hañdót loiyóre muúmikká nizaibó, yián onorare itminan dilaitam sai. Incállah, onora buijjó buli mone gorír, bagawot goríbolla toiyar óiyi, bagawot gorát táikkum, añára bagi, honó osubida nai. Kintu ARSA, ibá óilde uggúa hókor jomaat, ibár ham ziyán accíl yián ói giyé goi. Ehón lorai no goilleyó bol mariyóre international adalotor mazé, alami adalotor mazé, ICC mazé, UN or mazé, UN Security Council or mazé, tar baade ICC mazé, ar endilla Argentina or mazé, court or mazé, ibá bol foóñsai diba laiye, ARSAr ebtedai morhalar mehennot hótom ói giyé goi, injam aníba laiye, notija boramot ói giyé goi. Etolla ehón ARSA zodi halotor uore nizam ói tákileyó honó muckil nai, ham ziyán asé yián safarati tour uore, alami tour uore foóñsai diba laiye. Baki añára tuáñra miliyóre, hagos holom loiyóre, hátiyar loiyóre, training terbiyot loiyóre, tiañ foicá zugar goríyóre, dabai ar de ocúdor bebosta goríyóre, añárattí zafai foron foredde ducmonor mukabelar mazé. Kiyólla? ICC, ICJ, ar oinno oinno court de duniyai, UN, UN Security Council de alami takot ine, añárar faisala goitte goitte, ze ekkán niki 10-15 bosór laibo, etodinor mazé añárar koum hótom ói zaibo de etolla buli, tar age añárattí toiyar óiyore daste añárar zaga, añárar zominolla joddojohod goron foribo, maridor goron foribo, bagawot goron foribo, añárattí hátiyar dóri lorai goron foribo, yiánor zimma asé de etolla. Ehón ehón faár bútore zetará asé, sadakotor jomaat, hókor jomaat, ARSA, ibár matahator mazé zaiyóre, añárar duniyar báiyain beggúne mili zuliyóre, añára zene barene kucíc goríyóre, añárar hókor joddojohodore jari rakón foribo. Ei foigam yián añí daste gura duniyar 40 lak Rohingya koumore ditam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.